ngasi langban gi tara mari ni panba tang taruk tha mapan lising ani kunga manga ing thangje numit ki oiba ngasi gi oiba rasi phal pijari mes rasi gi phal aningba pangba ta natana oijaba su yamna phangjagani amadi maru mapang singna chanbigani pau nungaiba tagani pungning wabadi legani leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam leina pu kismis bris rasigi phal hakchang nungaiba miyamna chanbiba thenglapna mi pairamba kokchaduna aningba panggadaba numini ai mangaire khallabadi mikhadum pongani leisa pakhangi oina laibak pharani thongni polam lei chini angangba mithun rasi gi phal thangjin khrabadi hallanu naknaba singna chanbigani mina lakchaba ngamloi phangba yaba panba asawbana maruma pang kaina hanbadi legani leisa pakhangi oina ningba mapa charoi thongni polam lei angauba sango karkat asigi phal ayuk pung 12 phawba yamna phaba khongsa leigani thengtharabadi ningba thungba wagani thongna phudokpana thau pangani mafam kangani leisa pakhangi oina sajat hayu thongni polam lei asangba higo singara sigi phal ningba thungjaba laibak phaba amadi loksing chawba numini thabak panba amadi miyamga mari phaba watpadi lei mitoptai cheksellu leisa pakhangi oina nungsiba phangjagani thongni polam lei higo kanyara sigi phal wanom thongnom kanaba nasak naran chawkhatpa miyamga mari phagatpa numini nolukpa haitrabadi mai pakpa haibadu mangkhini leisa pakhangi oina ningba thungjagani thongni polam lei chini angangba tulara sigi phal asa chawbana matam mangba asawba loinabana chading henba numini lai guru gi wa tarabadi chawna kanagani ikai khumnabigani leisa pakhangi oina matam mangani thongni polam lei chini angangba brisik rasigi phal ayuk pung 9 phawba wakhal thokpa laibak phaba khongsa leigani afaba mingchat tanba yaba palamba lan phangbaga su nungai jagani leisa pakhangi oina ngang sakpa thagat pigani thongni polam lei higo dhanu rasigi phal ayuk pung 12 dagi ningba thungba mingchat hengatpa misang hengatpa miyamga mari phagatpagi nungai jaba leirani pau nungai ba tagani napaldi tathigani makara sigi phal wakhal thokpa anauba asa lakpa marum mapangi matengna nathak thongbabu khudum chanba numini hanagum napal tathibadi leiri leisa pakhangi oina ningjaba thungani thongni polam lei chini angangba kumbara sigi phal ayuk pung 12 dagi yamna phaba khongsa leirani khudong chaba lawba hayu akhang ahei tanadana ngang sakpa poram sinbadi mangani leisa pakhangi oina yenarabadi kainagani thongni polam lei higo minnara sigi phal ayuk pung 12 phawba yamna phaba khongsa lei ningbadumak kanagi su mateng yaudana pangba yagani khangba kandraba tallaba mangjagani leisa pakhangi oina matam khajik leikho thongni polam
ꯂꯩꯅꯥꯄꯨ ꯀꯤꯁꯃꯤꯁ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫